le nna ke le mona sebakeng sa Motimposo ha Morena Leloko re tlile monana re le company ya Sansi Wholesale e le company tsa motho a le mong ka kopanelo le Ketoko le Kingham re tlile mona sepheo e le go tlotla go tlisetsa setšhabeng jwalo ka mongaka le gala a tsheditswe ke Basotho ha sala a kena ka gana jwale ke a ka tlo fa bonkgono le batho bana le bokoa ba masapo dijo tsa Keresemese mpho ya Keresemese ntate ke mosebetsi o motle ona ke le kgatla bokaeletsa mosebetsi o ke le kgetlo la bobedi re etsa mosebetsi ona re ile ra qala kgweding e fetileng re qala ha le qele Scotty ke mosebetsi ke kgetlo sa bobedi mme ke pele ya pele ha re tlo emisa mongaka kgwedi le kgwedi e hlile re tlo etsa tjena re be go fihla le baneng ba dikolo re fane ka dieta ka di-school bag ka di-pads ka dintho tsohle di-sanitary ya ke tsena ke motho ka Sesotho ba ka tswa Maafrika bua Sesotho go gona re tlo tla re namalla go ya pele ha jwale re la ga re kolo ka ha dikwetswe mongaka re ho betere re qale ka bonkgono le bontate moholo ka batho ba nang le bokoa ba masapo ya ntate le ba kgethileng batho ba nana ba tsejwa ke Morena jwalo ka ke sebetsa stationeng ke dula ha le tele nna ke sheba fela ona ebe motsong ka ga o etela nako go kae re bile le kgatlo ya gore re tle Motimposo mona ga botsa gona Morena ke kae ka fitla ka teka taba tsa ka Morena mongaka ona kopa go go phallela batho ba ka ba 30 mpa Morena o ya fumana batho ba 35 ya ntate re tlile jwalo ya Morena o qotsa ka gore a nke mona le mona le mona ka go kgetha dibaka jwalo a sa nke sebakeng se le selo batho bohle be bang a ke ja ba fa ka fela be bang karolo e itseng a ba a fihlelle ntate wa fa e ka ba ya boleng ke go ka nna bana ba thutseng kutwa ba thuse le wena ya boleng ka tšhelete tšowe ke mona ha ke na bonnete ka nnete fela se ke tšhelete ngata haholo fela go hlalosetse Mosotho gore na le qotsitse eng le eng le eng ka hara thepa ena re faneng ka yona re qotsitse ntho e kgolokgolo batho ba sokola phofo ntate batho ba sokola ho ja re qadile ka phofo ya papa ga qala ka phofo ya bohobe ga etsa mafura a o apeya sesepa se hlatswang se bile se qala go fihla ka hara naha e le le sona ntho se fa sokwana re na le sesepa se qala go fihla ka hara naha ka monana se fumane ya Sansi Wholesale fela sorry se bitswa nice one se le kwa ba haholo se nkgaha monate jwale sesepa sena re fana ka sona hore motho e mong a tla qala ho se sebedisa o tla ha tloa mona o tla batla sesepa sa sena sa nice one re na le se hlapang le se hlatswang ke tsona ntho tse re fane ka tsona ntho e kgolokgolo ko hlatswa ko ho ja e leng hona go pheha mme se tse re fana ka rice ke eno e tseba go tsamaya le dijo tsa botsona sophonyana ke eno ka hodima tsona ya ntate tse se shebonyana ya mongaka hana o itse le tswa lebenkeleng le feng re tswa lebenkele le bitswang Sansi Wholesale le fumana stationeng mo nyeneng le Faida kapa LCS Sansi Wholesale ke company e kgolo ka fitsa ka rana e nang dilemo tse 28 e le teng ka rana ha Lesotho mme ka mono ka Sansi Wholesale go sebetswana fela le ba hwebi fela ha o le motho a rekang a rekisa wa moelele o ka fihla ka ga Sansi Wholesale go tloa ka Moitshuku distrateng ka Mathuto Gauteng ka mohwebi a sa ile ka hodimonyana ntate wa le China ntate wa le India ha mmo le bontate bana ba Mazimbabwe ba bjara mafielo ba tsamang hohle mona metseng thepa eno ha le bona jolo e fumana station Sansi Wholesale ne batho bohle be bang ha ba tsebe ka Sansi Wholesale ke kgothaletswa ka gore ba tloela ya Gauteng ba tla ka Gauteng ye Lesotho e leng Sansi Wholesale ba mo ha ba tlile Sansi ba tlisitse thepa ka Sansi mongaka o nka tšhelete ena o ikgutlisetsa ho bona ka tsela ya ho ba leboha ya mongaka le wile haholo ke a leboha ntate o no itse re fa mang ke bua bomme le bontate ho a etsahala hore re nne re hopolane empa ka ho kgetheha ba hopotsweng ba tle se ke ba nahana hore ba betere kapa ba siuweng ba na le bothata bo mboitseng ho so ho thuwe hore dijo ha di kae batho re bangata